Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan nga Angelo, ngem dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Grace Agtina Sales, Julie Lacar, Michelle Abongan, Virgilio Salem, kan Victorina Luis. Makablaawan ti Bacani family, ti Bagabag Nueva Vizcaya, kan ni Titok Medardo Bacani Jr. from Van Muega. Salvador family, dita di Paluda, ang ngadanan Isabela, kan ijay Bacnor Aurora from Reynante, Salvador. Shout out pay kada DFay 995, Jasmine Rivera, kan makablaawan ti Calderon family iti Barangay Concepcion, Solano, Nueva Vizcaya. Kastamot ni ikit ko ni Lady Credo Obanya ti Dubai from Judy Ann Calderon, Julio. Happy birthday to my daughter Perlin Niveras, kan kakaanakak ada Jenky Dagdag and Jennifer Lega. Jomag kan Jevi Dagdag iti Nalvosur, Luna, La Union from Nida Niveras. Happy Pamulinawen Festival kadagiti amin at Tagalawag City from Jerry Castañeda. Shout out kan ni Corazon Balaan kan Jingjing Milan from Jonalyn, Visaya. Parents ko ada Erma kan Romeo Balikaw ti Katabban, Burgos, Isabela,
Kan Fernandez family ti Reyna Mercedes Isabela from Rochelle Balicao Fernandez. Happy birthday iti anak ko ni Oliver Kakayan from Tatay Pedro Kakayan. Makablaawan dagiti ka-work ko dito'y BRG Isuda Boyan kan Roldan Dontogan from Arnelson Agaluos iti San Fernando, Bambang, Nueva Vizcaya. Intay nga ruden ituloy nga ibasa ti surat ni Angelo. Dear Manang Emmy, Angelo latan ti iyawag mo kanyak. Ket dispensar no jakon inlanad ti address ko, takayat ko mga agtalinaed a palimod ti kinasya sinok. Amok met ket di asaan a mapasamak dayta, tanumang nga gandag iti amok to'y salaysay ko, amo dalatan asyak ti nagsurat. Di makalak iti probinsya, iso akanayon amang ngagak dayti a programa, nang runa idi maipatpatangatang pailaeng iti radyo. Kat kastamot unay aliday ko, idi kalaat latan nga awanen iti radyo. Ngam iti maysa nga aldaw, naragsakanak, idi adda nakaibaga kanyak, amang ngagangayaman dayti a programa iti YouTube. Iso asinapol ko adagos, agingga iti nasarakak ti YouTube channel yo. Kasla nagsubliak, idi kabambanwagak, apaman anang ngagakmanan dayti a programa manang. Agingga iti naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, tapno maipakitak mo ti typical abiyag ti maysa a doktor akas kanyak. Uwan manang, maysa a doktor nga agpapaay iti ospital ditoy lugar mi. Dok, medyo ado ti pasyente tayo ita Kabailan nyo ka di pa'y? Siyempre, kabailak pa'y. Siyak pa'y ti kunam. Amang ano sikat tinabanugan, Eli? Okay lang, Dok. Kasmatlakan ka. Nga madlaw ang naragsak ka, Dok, Addan sakit di good news. Sika talaga. Rumbang lang ang naragsak ta makit kita dagiti pasyente. Tapno lumagan matirik nada. Mas daawak lang, Dok. Kasano umar-aramid mo ti kanayon ang naragsak? Kat nalabos ti banog kan stress mo no daduma. Eli, nabayag kan a nurse ditoy. Amo matalaga ang narigat ti trabaho tayo. Ngam ti kanayon lang na panunutin tayo. Tunggal isam ang maipakita tayo. Maksayan ti butang ti pasyente. Nang runa na amuda ang medyo nadagsan ti sakit da. Tatimay sa positibo a banag. Kat mayarig iti may nga agas ang makaipaay salon at iti bagi. Sa bagay, agpaisot ako nam, Dok. Kanayon nga daka dito'y amang taming kadakwada, uray no kasano karigat. Nagasat nga rodag iti umay a pasyente dito'y, nang runa no sikati naka-duty, Dok. Saan lang nga siyak? Uray si ka Eli, kanti intero atim. Iso nga uray no ado ti pasyente. Amo kakabailan tayo daytoy. Uwan, Dok, kabailan tayo daytoy. Daddy? Oh, Marian anak. Kumusta ti work mo? Okay lang anak. Ado ti pasyente di ospital ngam. Okay lang. Agpaiso nga okay ka, Daddy? Kasla ngamin kanayon ka nabannog na agawid ka. Awan da ito'y anak. Trabaho lang da ito'y. Amumutan ti doktor. Kanayon a busy. Ngam kasta talaga ti trabaho mi. Oh, kumusta ti school mo? Okay lang, Daddy. Nalpas min ti project mi ti science. Amom, Daddy? Kaya't kumutagbalin a doktor. Agpaiso anak? Ay na, maragsakan iti day tanga imbagam.
No talaga kayat mo, kabailam anak ko. Iso nga importante nga agadal ka na imbag. Kan kang runaan na, masapul nga da disiplina miti amin nga aramidem. Wan, Daddy, amok dayta. Talaga akayat ko ti agbalin a doktor. Tapno tumulong akmat kadagiti tattao. Very good. Amo manak, oray makabannog ka nagrigat ti trabaho. Nalagan tirik na. Nangruna no makatultulong kay tipada matao. Nangruna kadagitag kasapulan. Ngam, importante mat nga da oras mo para iti bagim. Nangruna iti pamilyam. Mabalin ka diti sumurot sagpaminsan iti klinik mo, Daddy? Una anak, iti kasta, nakarkaro amaya sidag kay ti lubong dagiti doktor akas kanyak. Daddy? Amom, napintas dayta na panunot mo, Marian. Sigurado nga do ti maadal mo iti kaadda mi jay. O sige, into nawan ti klasem, sumurot ka kanyak, wan? Yehey! Thank you, Daddy! I love you! I love you too, anak. Eli, anya tinapasamak? Kalaat ka no narigatan nga agangas, Dok. Kasta ka di? Naadan iti allergic reaction. Kalpasan ang makapangan iti seafood. Marigatan ka nun nga agangas. Okay. Ma'am, di kayo madanagan ha. Tulungan ta kayo. Eli, umawag kay di pharmacy. Paisagan na madagos na iti aga sa masapol di pasyente. Yes, Doc. I-ready yung mutanda oxygen. Masapol na mat-stabilize tayo adagos ti pasyente. Yes, Doc. Ma'am, di kayo agdanag. Aramidan mita amin, tapno matulungan da kayo. Eli, agawid kan. Nalpasan ti dutim. Agit na nakamutan. Makabannog ka talaga dahito yung aldaw. When, Doc, adalaw urnusak. Di mo matabusun tabagim, Eli. Napatagmatiin na para kada tayo amin. Masapula salwadan tayo, matisalon na tayo. When, Doc, mabiitan da ito'y. Agawid akton. Kan sigurado amangan kay iti husto, Narigat tagtrabaho ng awan pigsana. Di ka agdanag, Doc. Aramidak amin abilin nyo. Uray da kayo. Agina na kan mangan kayo matiti ado. Sigurado nga ado manan ti pasyente inton bigat. Day tangarod kat. Sana bale, mapukaw amin abannog tayo no makaisalakan tayo iti biyag. Nang runa ta day tamot ti sinapataan tayo apagrebengan. Kasta ti typical nga aldaw ti may sa doktor manang Emmy. Ada oras nga dakay ti ospital, adamot oras nga dakay ti klinik amang check up kadagiti pasyente. Makunak at talaga ang makabannog ti trabaho mi. Ngamjak ilibak, amapukaw mo ti amin abannog, no ipatpatag mo ti sinapataam apagrebengan at tumulong kadagiti agkasapulan. No makitkitak nga agimimbag ti pasyente, kasla mapukaw amin abannog amarikriknak iti bagik. Ngam adamat dagiti pagteng at talaga ang makapaladingit. Kas iti na minsan.
Anyat na pasamak, Nurse Ellie. Naaksidente ti motor, Doc. Anyat ti status ti pasyente. Anyat ti clinical findings. Grabe ti dunor iti ulo na, Doc. Nakapsutan ti pulso na itay na isang pat ditoy. Not responding, Doc. Tinasayaat, kontakin tayo ti neurosurgeon. I-check mo ti vital signs kan oxygen level na. Yes, Doc. Masapul ti nadaras ng intervention, Nurse Ellie. Aramidin tayo ti amin namang taming iti pasyente. Inaramid min ta amin nakabailan mi, sir. Ngam talaga adimin na isalbar ti pasyente. Andi ang amin tinapasamak iti kaanak ka, doktor. Sir, na-aksidente ti kaanak kanyo. Kat grabe ti donor as sinagrap ti pasyente. Inaramid mi ti amin nakabailan mi, ngam. Talaga asaan na kinabailan pa iti pasyente tinapasamak kan kuana. Isa makipagladingit kami. Ay na, kasladyak maaklon da ito. Kasano na pasamak na ito. Kunak no ayusan ti kanak hak, doktor. Sir, ulitek. Grabe ti napasamak ng aksidente. Nakaro ti pan nakadangran ti ulo ti kaanakan nyo. Kasano nga'y bagak na ito'y kadagiti dadakkel na. Maawatak ti marikrik na ayo, sir. Talaga nga dadagiti pagtang anarigat nga aklunan. Saan tayo kontrolado ti amin? Kat may saday ito'y analiday apasamak kada kami. Iso nga ulit, makipagladingit kami. Makapaladingit na ito eh. Saan tayo na isalbar ti pasyente? Inaramid tayo mo ti amin ngam. Saan na kinabailan ti pasyente? Wan nga ro, Doc. Makapasakit itinakam. Ngam, talaga nga awan maaramidan tayo. Maawatan ka, Ellie. Iti profesyon tayo. Kanayon tayo maka-encounter iti kasta sitwasyon. Nga masapol nga aklunan tayo. Nga dadagiti pasama ka saan tayo kontrolado. Kaya't ko pa'y ko mga isalbar akas kada kayo, Doc. Ngam talaga nga awanan ti maaramidan. Nagrigat nga akseptaron ti kastoy apasamak. Podno ka. Dagiti kastoy apagtang tinarigat nga aklunan. Nang runa ka trabaho tayo ti mga isalbar iti biyag ti pasyente. Nga masapol nga aklunan tayo ti realidad. Asaan tayo akabailan nga isalbar ti amin. Doc. Nadumtang dagiti kastoy apagtang. Ti umuna arumba nga maaramid. Agina na. Agpanunot ana imbag. Sana dakas ti makarik na itiliday. May kadwa. Panunutan tayo no kasano tayo akasarita ti pamilya ti Pimusay. Masapol ang nakasagana tayo ti anyaman a reaksyon a makita kan mangeg tayo manipod kadakwada. Pudno day ta, Doc. Kat agyaman nakiti panang patibkeryo iti riknak. Saan kang agmay sa iti kasta marikrik nam, Nurse Ellie? Tibiyag ti may sa doktor kat napno iti panubok. Ngamuray kasano karigat. Masapol nga aklunan tayo. Daddy, apay kasla naliday ka? Nabannog lang ni Daddy iti trabaho, anak. Daddy? Kan adang amin ti saan anasayat anapasama kay Hospital Marian. May sa pasyente ti saan mi si Albar. Kasta ka di, Daddy? Diyak kabalan nga ilimad ti marikriknak no adakas ti apasamak anak ko.
Nga masapol apatib karak ti pakinakam ko. Okay lang ang tagladingit, Daddy. Agyaman anak. Daddy? Ado ka diti saan ama isesave a pasyente? Jack ilibak day ta. Gaputa day ta ti may sa realidad iti profession mi. Saan mi akabailan nga isave ti amin a pasyente? Nga mararamidan mi ti amin nakabailan mi. Nagrigat mo tanti work mo, Daddy? Talaga narigat, anak. Ngam, ti tumulong ka dagiti agkasapulan ti sinapataan mi a pagrabangan. May salang nga nasambit nga isam, ken panagyaman manipod ka dagiti pasyente, umanayon a reward para kada kami. Kuma, agbalinak matakaskan ka, Daddy. Nasayap day tapanggap mo, Marian. Tati pa nagtulong ka dagiti agkasapulan ti may saan napatag-abanag akayat kung ay surukan ka. Kanda ito tilaglagi pam. Oresan kang agbalin na doktor. Mabalin ka lata tumulong iti sa bali a tao. Tandaan na makanayon dayta, anak. May sa apasad ti profession mi a doktor ti agbalin a natibker manang Emmy. Taaklunan tayo man wenno saan, di mi kabailan nga isalbar ti pasyente iti amin nga oras. Aminado akayarigan na nga agtupak kada kami ti langit, tunggal ada pasyente mi apumusay. Tapanagrik nami kat awan serbimi. Ngamday ta talaga ti realidad. Iti biyang kumanang saan ko ang mailibak iti asino man tiriknak, no kasjay nga adati saan mi ang maisalbar. Kat masansan nga imot ko pa'y day taarik na iti panagawid ko, iti pagtaangan mi. Adupay dagiti pagtang amang itunda iti nagpaydo maarik na kadagiti kas kanyak. Kas iti na minsan. Anyat na pasamak, Nurse Ellie. Na-aksidente manan iti motor, Dok. Grabe ti panakadangran ti kanawan at akyag na. Ada ka di posibilidad na fracture? Ada, Dok. Alang rod, konsultaan mo ti orthopedic surgeon. Ang mga numasapol ti surgery. Depende ti resulta ti imaging. Sigurado niya na kumpletong ti initial assessment kan treatment. Matungpal, Dok. Kinitayo ka din ti vital signs? Kasano ti response ti pasyente iti initial treatment? Stable mo ti BP kan heart rate, Doc. Ngam, awan pa'y puot na. Okay, let's monitor closely. No ada alarming signs, agre-evaluate tayo adagos. Doc, adan ti initial imaging result. Ada talaga fracture ti kanawan a braso na. Sige. Ikonsulta mo iti orthopedic surgeon. Kasapulan laki diti surgical intervention. Kasta unay ti panagyaman kan kadya sa pasyente, Dok. Aday ta ka manen, Nurse Ellie. Sabali manen ti kay papananday ta panagisam mo. Kasano, Dok? Madlaw asabali matidjar di pasyente mitay. Anya ko ma?
Agkursunadan samat kan ka, Dok. Ay, unay daytan, Nurse Ellie. Anya kumaga pong agkursunada kanyak dayjay. Kat no nakapigpig kat ti panangkit kita na kan kaitay, Doc Angelo. Madlaw launay. Nurse Ellie, nalabit nga apresyarin na laang ti panang tulong ko kunkwana. Ti panangasikaso tayo kunkwana. Dandani si kalaang matinangasikaso kunkwana itay, Doc. Anyat amom, amano isumat na giant ti kasukat na Ellie, stop it. Okay. No isuti ko nam, Doc Angelo. Sardengan ka nga ruden. Adalaman ti rabii anak, itay pa'y anak katurog ni Marian nga anak mo. Ngamsi ka, ada ka pa'y laang ditoy. Ada ka di parikot mo. Awan mo't mamang. Diyak la maliklik ang tagpanunat. May papanitian niya, anak. Iti profession ko, mamang. Iti trabaho. Hapay ka di Angelo. Ada parikot, iti kinadoktor mo. Awan mo't kit di mamang. Saan la maliklikan nga agsakit tinakam ko? No, adadag iti pasyente saan miya may salbar. Nang runa dagiti agsagrap iti nakaro adunor na dumapasamak nga aksidente. Anak. Saan laday ta mamang? Kanayon ang mapanunot ko ni Marian nga anak ko. Na adadag iti ubing at amingin mi abiktima ti aksidente. Angelo, iti amin a propesyon. Adadag iti pagdeng anarigat nga aklunan. Isu nga rod akasapulan tinaan anay akirad ti pakinakam. Mamang. Agduduma ti pagdeng iti tunggal propesyon ti tao. Talaga anadagsan ti masapul nga ibaklay mo gapo iti propesyon mo, anak ko. Hanggang mamati akakabaalam. Nang runa katadadumat dagiti natulungam. Dagiti na isalbar mo ti kayat ko asawan. Sa bagay, husto kayo, mamang. Ti kang runaan amasapul nga aramidem. Kumararag ka itin amarswa, Angelo. Tanuan yaman bilang ti mapasamak iti kada sangwem apagteng. Adda ti Diyos asidadaan amang tedkirad ken ka. Talaga ka sa tararamidak, mamang. Diyak pulos maliwayan ti umawag iti na marswa. Daddy, saan ka kadya mapaniti hospital ita? Awan pa'y mo tinayawag kanya kang emergency, anak. Awan mo ti schedule ko ita clinic. Mayat nga rod no kasta, makapagbanding ta. Katwan day talaga yam anak ko. Mabaling ka di nga agpasyar tamat, Daddy. Nanya ti kayat mo, iso ti mapasamak, Marian. Gundawayak ti jakpan nakakumikom. Ipaay ko kin ka ti oras ko ita. Thank you, Daddy. Mabit lang nga ro tayo nakagdigos ang Daddy. Kalpasan na, agpaloy sa kon. Sige lang, anak. Anya lakit din ta anak ko, ya. Dasaya at mat. Durumwar kayong agama tapno maliwliwa ka, Angelo. Mamang? Amom ka di nga imalakan ka ti anak mo. Pagkunan niyo, mamang. Itinagados pa'y laeng nga edad na. Kanayon nga ibaga na akayat na mati tumulong iti sa bali, akasken ka nga amana. Mamang. No si bibiyag pa'y lakumaday di Diana, mamati ak amaragsakan iti makitkita na agaladyo nga agama. Mamang, pangasiyo. Saan niyo ko mga ipalagip day di Diana? Dumikar lang ti panidir ko iti bagik. Numalagip ko day dasawak. Anak,
Masapul apalubusa mo ti anyaman akop kupikupam iti barukong mo. Laglagi pam ti kanayon nga ibagakan ka. Saan nga iti amin akan ito, kat kabailan nyo nga isalbar ti pasyenteyo. Nang runa kat amin a tao, adan ay kadeng a panagbiag na dito'y lubong. No dumtengan ti kanito a masapul nga ipulang na ti bulod na abiyag. Masapul nga ipulang nan, awan ti makalapad iti dayta. Mamang. Kan panunutam laangan anak ko, no saan ka nagpili idi nagpasngay day di dayana. Nalabit nga agpadada ka ni Marian nga awan ita iti danam. Iso apan awanen tapno paluspusam ti anyaman aladingit nga imukuok di tabarukong mo anak ko. Panawanen tapno manglipat ka. Kat ipamaysam ti atensyon mo iti anak mo. Kang runaan iti propesyon mo. Pudno nga dakop ko pikupak aladingit ken gura iti profesyon ko iti barukong ko manang Emmy. Tapara kanyak, kaslaawan serbik amay sa doktor, taawan man latin aramidak idipim mo sa iti asawak, kalpasan nga impas ngay na ti anak mi. Kinasapulan ngamin nga agpili ak idi manang, no day di daya nga asawak, wano ti anak mi ti isalbar ti doktor, anang paanak ken kuana. Manmanulaeng kadagiti kakadwak iti pagpapaayak nga ospital ti makaamo iti padas ko. Iso adagiti dadduma, pagarupen da nga okayak iti amin akan ito. Ngem di dalaam mo no anya ti pagdaldalanak. No pay kastamanang ikagkagumaak ti agbalin anatibker, tapno madaerak ti amin. Kat maipaay ko ti amin ko nga agserbi kadagiti agkasapulan. Takas iti kanayon ko nga ibagay iti anak ko, daytoy ti sinapataak apagrabengak, kat rumbeng langarod atak darak. Agyamanak manang Emmy. To'y pagayam mo, Angelo. Pagayam nga Angelo, wenno Doc Angelo kunak manlaangan. Mariknak ti pagdaldalanam. Ngem kadagiti nabasak iti insalaysay mo, mamatiak anapatpatag nga amang para ken ka ti profesyon mo, ngem ti kunam agura ken ladingit akup kupikupam iti barukong mo. Tano saan anapatag ken ka ti profesyon mo, ken ti gagem mo ang makatulong ken makaisalbar iti dadduma, nabayag kuman abinaybayam dayta profesyon mo. Iso ahusto ti inam pagayam ko. Panawanen tapno maminpinsan alipatem ti lagip ti napalabas. Ket sangwam ti agdama ken ti masakbayan akadennam ti pakalaglagipam iti pimusay nga asawam. Kang runaan ti propesyon asinapataam. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.